Hamu angka dongan sahaporseaon di bagasan Kristus Jesus, na parjolo sungkun-sungkun tu hita, masih bisakah kita rasakan kekuatan firman Allah? Boi dope taongkuhon nuaeng hagogoon ni hata ni Debata? Masih bisakah kita rasakan kekuatan firman Allah di dalam kehidupan kita? Amang inang, adong hea ruas songon on di huta-huta. Nga leleng ndang marminggu amanta on jala ndang hea marminggu ningon ma. Alani i ro ma sintua wijk mandok tu au, amang pandita, nian amanta an nga matua, alai ndang hea idegei gareja. Dia tidak pernah datang ke gereja. Lalu sintua wijk on mandokkon, ketepatan muse, nga songon na di podoman nga mulai marsahit, ninna. Eta ma jo tusi amang pandita, mangkulingi. Laho ma hami tu bagasna i, hubereng ma ibana tutu. Nga mulai peak, alai boi dope hundul, alai nga hurang sehat. Alai adong satu hal yang istimewa di bagasan rohangku. Selalu di podomanna i dibahen Alkitab. Buh, luar biasa do on, saya pikir. Luar biasa do amanta on. Hubege baritana ndang hea marminggu, ke gereja pun tidak pernah. Tetapi kenapa, dan pertanyaan dalam hati saya, boasa dibahen Bibel di podoman? Luar biasa saya pikir. Alani i husungkun ma. Antong hudok ma tu sintua wijk on, amang na burju do amanta on ra. Yang kurang pembinaan do ra. Mungkin dia tidak pernah ke gereja tetapi mendengar firman Allah mungkin dia selalu. Songon i ma di bagasan pemikiran. Alani i do gabe tubu ma. Hudok ma tu amang i na marsahit i, mauliate ma amang. Songon on pe parsahitonmuna, tetapi firman Tuhan ndang lupa hamu, ningku. Songon on pe hamu nuaeng jarang ke gereja, tetapi firman Tuhan selalu melekat di bagasan podomanmuna. Saya katakan demikian. Tor ro ma amanta i mandok tu au, marhua amang pandita. Nga tolu ari au modom-modom songon on, sai marnipi-nipi au. Makana hubaen Bibel di halang ulungkon, ninna. Holan hubege, naeng mulak au. Lalu pemikiran saya ternyata begitulah pemahaman. Jotjot do nuaeng di tonga-tonga ni ngolunta, kita anggap firman Allah yang dalam Alkitab itu kita rasakan mempunyai kekuatan dan mempunyai magic. Jotjot do di bagasan ngolunta firman Allah yang kita gambarkan dengan Alkitab mempunyai kekuatan dalam kehidupan kita ketika kita diganggu oleh roh-roh dunia. Lalu Alkitab ini kita buat senjata. Nga ro sibolis, asa laho. Tidak ada gunanya. Nga ro begu ni ompung, asa laho. Tidak ada fungsinya. Oleh karena itu, dalam firman Tuhan dikatakan, apa sih yang mempunyai kekuatan? Apakah fisik dari Alkitab itu yang mempunyai kekuatan? Atau memang benar-benar firman Allah itu yang mempunyai kekuatan? Atau di tonga-tonga ni turpuk on, kita harus mau katakan bahwa Alkitab tidak mempunyai kekuatan ketika firman Tuhan tidak kita imani. Amang inang, saudara-saudara yang terkasih, antong i do nuaeng tugas ulaonta. Alani do hata ni Debata nuaeng manaringoti di hita di bagasan ombas on. Alai ditaringoti di Padan na Robi dalam Perjanjian Lama bahwa itu adalah hukum Taurat, mendengar dan melakukan hukum Taurat. Amang inang, aha do fungsi ni hukum Taurat di tonga-tonga ni ngolunta? Setiap minggu selalu do dibacakan hukum Taurat. Hukum Taurat di bagasan minggunta on, i dia tehe tarsurat? I do kan? Alani i do nuaeng sudah terbiasa, jala ndang holan hukum Taurat na 10 i be selalu dibacakan di dalam gereja, di dalam ibadah gereja. Ba nga adong pe dibuat i sian hata ni Debata, nunga adong pe dibuat i sian angka buku konfesi, nunga adong pe dibuat i sian angka RPP dohot angka dokumen ni HKBP yang lain. Oleh karena itu, apa pemahaman kita? Songon dia do hita mangantusi hukum Taurat? Tentunya hape dung masuk kita ke dalam dunia perjanjian baru, bahwa hukum Taurat itu bukan hanya hukum yang ke-10 lagi. Hukum Taurat, hukum Allah itu bukan hanya na 10 i be. Alai nunga dohot hape hata ni Debata. Antong mari kita lapati apa itu hukum Taurat, apa itu hukum Allah. Amang inang, hukum Taurat, hukum Allah, mari kita pahami adalah sebagai pemandu dan aturan dalam kehidupan kita. Antong aha do fungsina di tonga-tonga ni ngolunta? Apa fungsina boasa ingkon dijahahon setiap ibadah? Jala pembukaan do muse nuaeng. Marende ma hita, kemudian votum, baru langsung disuarakan hukum Taurat. Apa sih fungsinya? Tidak hanya begitu saja. Ndang huboto annon di Jakarta kota on, sepakat ma amang pandita, unang pola di na parjolo i dijahahon, terakhir-terakhir nai ma i sai tingting, inna. Boi do i? Tidak bisa. Ala memang mempunyai makna yang sangat luar biasa atau menggambarkan pengalaman hidup kita. Hukum Taurat itu mari kita fungsikan mengenal diri sendiri. Angka inang, pemuda dan pemudi, saya pikir mau datang ke gereja ini tadi, berapa kali bercermin di depan kaca? Piga hali ma hita marsormin di kaca, apalagi pemudinya. Adong na pilit jembulan on, obuk on, ipageser jo. Adong na pilit nion aha do on, na marbirong-birong na songon i. Alisna i, tu ginjang jo ibaen. Ah, ndang pas tu ginjang, tu toru ma. Gitu. Alani apa fungsi cermin? Jala boi dohononta bahwa cermin itu adalah agar kita mengetahui gambaran ni pamatangta. Ndang mungkin sai molo ndang adong cermin, ndang mungkin angka ina tu amanta, bereng jau pa i, nga bagak. Ndang tarula i tu ninna hami ama on do. Dung i ma muse nga marsuri. I jolo i jo ho amang, asa marsuri jau. I dia muse na peol, ninna. Ro amanta ma, ndang tarula i. Atau fungsi cermin itu adalah mengetahui gambaran ngolunta, gambaran hadirionta. Antong aha do na mambaen? Taboto ma. Kita harus mengetahui dari cermin itu, apalagi yang kurang dalam tubuhta, dalam pamatangta. Atau fungsi ni hukum Taurat pe ingkon songon i nama. Ndada hukum Taurat menjadi keselamatan. Ndada firman Allah menjadi keselamatan. Alai ingkon mampu do hita mambaen hukum Taurat itu adalah sorminan hidup dalam iman. Ingkon boi do tapake hukum Taurat itu menandakan dan melihat apa dosa-dosa saya yang selama ini saya lakukan. Asa hukum Taurat ingkon boi do bahenonta menjadi cermin dalam kehidupan kita. Dan melalui hukum Taurat kita mengenal dosa-dosanta. Alani angka amang inang, dijahahon hukum Taurat di nangkaning, di ibadahta on, jangan biarkan hukum Taurat itu berlalu begitu saja. Alai marhite-hite hukum Taurat i, antong mananda ma hita di pardosaonta, kita mengenal dosa-dosa yang sudah kita perbuat selama satu minggu ini. Molo nga tatanda dosanta, aha do ulahononta? Marende ma hita di ayat 2 annon, jongjong ma manopot i na mabiar ahu. Hanya itu saja. Sai annon tangiang manopot i dosa, ba jongjong halak, jongjong iba. Jongjong halak, ba jongjong iba. Ro paragenda i, martangiang hita, tatopoti ma dosanta. Tetapi pemikiran dalam hati adalah kosong. Antong sia-sialah liturgita i yang sudah tersusun rapi. Hape, marhite-hite hukum Taurat naung tatangihon i, mari kita mengenal dosanta. Tatanda ma dosanta i, dung tatanda dosanta i, jongjong ma hita, ongkuhon ma i di adopan ni Debata. Amang inang, jangan kita katakan ndang adong dosangku. Ingkon jujur do hita disi. Tidak ada manusia yang tidak berdosa. Tidak ada manusia yang lepas dari dosa. Alai ala on dope hita marsitandaan. Atik boha do tutu adong di Jakarta kota on. Tanpa mangorui sangapmuna, martudu ma jo amang inang dohot naposo. Dosa ni ise ma na so adong di bagasan saminggu on? Martudu ma hita. Ndang adong i. Tidak ada manusia yang terlepas dari dosa. Alani i do, boha do, aha do mananda dosa na taulahon di tongatonga ni ngolunta on adalah firman Allah dan hukum Taurat. Antong, ketika kita mengenal dosa, laos disi ma hita naung mangauhon firman Allah. Hea do na matua songon i, sai tangis ma ro tu jabu. Amang pandita, ai nga umur 91 taon au. Alai ndang boi au do ba ndang mangulahon dosa. Na sai tangis ibana. Boha do amang pandita carana? Asa unang sai mardosa be au, sai inna. Atik boha mate au sogot, ba unang sai mardosa be au, inna. Holan sada do sungkunsungkunku. Inang, tangismon tangis aha do? Ndang, nga buntu be pemikiranku, ndang boi be au mardalan nuaeng. Ndang huboto be songon dia asa unang mardosa au. Angka pahompungku pe nga husonggaki, angka diangku pe nga gabe mangkorhon dosa. Hudok ma sada. Inang, marsak do ho ala ni dosami? Mangamuk ma ibana muse. Ala na marsak do au asa ro tu jabumon, inna. Anggo marsak ho ala ni dosami, malua ma ho, ias ma dosami. Persoalan di tongatonga ni ngolunta, apa yang terjadi? Jala i do nuaeng na niigil ni Debata marhitehite hata ni Debata. Ketika hita marsak ala ni dosa, ketika hita stres ala ni dosa, ketika kita pusing karena dosa, malua ma hita sian dosa. Persoalanna di tongatonga ni ngolunta, amang inang, dosa itu sudah kita buat sebagai rutinitas, sehingga tidak mau tahu kita dosa i. Nga tabaen be kebiasaan dosa i, sehingga dosa yang kita lakukan, kita cueki dia. Sehingga dosa yang sudah tertanam dalam hati kita, ndang olo be taongkuhon tu Debata. Ala ni i nuaeng, barita na uli na tatangihon di bagasan ombas on, asa firman Allah mari kita pakai untuk mengenal dosa, untuk mengenal angka ulaonta na maralo tu hata ni Debata. Tetapi tidak cukup hanya di situ saja. Boan ma amang inang pardosaonmi di adopan ni Debata. Antong i do nuaeng asa hasesaan ni dosa na tabuat, na tajalo sian Debata, antong hata ni Debata do na mandok bahwa Jesus naung mate humongkop hita pardosa. Hamu angka dongan sahaporseaon, antong hagogoon ni hata ni Debata laos i do na boi mambuat hita mengenal, manjalo, mambaritahon barita na uli. Huria ni Tuhanta, na mangihut taida sian tongatonga ni turpukta on, tontu ra sian hametmetonta hita nga mandok Kristen do au. Nga godang hita ra mandok sian haposoonku mandok Kristen do au. Ketika ada orang yang bertanya, nga piga taon ho dung Kristen, dung sorang ma au. Ala ni i nuaeng hata ni Debata paingothon tu hita bagaimana dan apa yang sudah kita terima selama ini. Songon dia do hita nuaeng naung manjalo angka hata ni Debata. Songon dia do hita naeng nunga manjalo hata ni Debata di tongatonga ni ngolunta. Hata ni Debata mandok, tidak ada alasan untuk tidak melakukan firman Allah. Ala ni aha? Naung songgop hata ni Debata tu hamu. Naung lohot hata ni Debata tu hamu. Karena firman Allah sudah sampai kepada kita, sehingga tidak ada alasan untuk menolak firman Allah. Holan on do ra persoalanna. Hata ni Debata naung sahat tu hita adalah paula so taboto. Firman Allah yang sudah sampai kepada kita, paula so taboto. Ala ni i, ndang adong be alasan mandok, ndang hea hubege. Ndang adong be alasan mandok, ndang hea ipaboa tu au. Tidak ada lagi alasan mandok belum sampai kepada saya. Ala memang barita na uli nga sahat be tu hita nuaeng, antong tanggung jawabta, boha do barita na uli ini mempunyai kekuatan di tongatonga ni ngolunta marhitehite na taulahon. Alani i do asa didok di dalam firman Allah, firman Allah itu tidak sejauh langit. Firman Allah itu tidak selebar laut. Alani i, ndang pola hita mangido tolong laho mangulahon hata ni Debata. Alai dia do na ummarga melakukan firman Allah adalah prinsip dan konsep yang tumbuh di dalam hati kita. Amang inang, sering sekali itu terjadi dalam kehidupan kita. Saya akui kok firman Tuhan, tapi saya tidak bisa melakukannya. Alani aha? Ala jolma dope iba. Hatop do i. Ai boasa ndang iulahon ho dope hata ni Debata na binegemi? Boha ma baenon, ala jolma dope iba. Antong, dung aha pe ho asa ulahononmu i? Kan itu persoalanna. Itu bahasa sering kita dengar. Yang kemudian, kenapa tidak kau lakukan firman Allah? Alai portibi on dope iba. Antong dung i dia do, dung i mata ni ari do hita asa ulahononta i. Itu sering. Alani i do asa didok dalam hata ni Debata, firman Allah itu tidak jauh. Dan kita nggak mempunyai alasan lagi untuk menolak itu. Alai boha do hita nuaeng margogo mangulahon hata ni Debata. Hata ni Debata do na mandok, ndang tarulak hamu agia aha molo so mardongan ahu. Antong i do nuaeng di ujung ni hata ni Debata, di ujung ni epistelta i nangkaning, asa didok, martua ma halak na tumangihon hata ni Debata. Ndang sae holan na tumangihon. Jala i ma. Alani i do kita tidak cukup hanya mendengar firman Allah ternyata. Alai ingkon dohot do hita umpeopsa. Mari kita menjadi pelaku-pelaku firman di tongatonga ni ngolunta. Alani i do ra di tongatonga ni ngolunta on asa disosohon hita mambaritahon, memberitakan firman Allah dan mangolu ma hata ni Debata di tongatonga ni ngolunta. Amang inang, ingkon jumolo do mangolu hata ni Debata di bagasan hita, asa boi tabaritahon. Ingkon mangolu do firman Allah, firman Allah hidup dulu dalam kehidupan kita, baru kita mampu memberitakan kebenaran firman Allah. Unang songon na berita-berita hoak na terjadi saonari. Ai nga tartangkup hape do ba lae si aha i. Nah, ibuat do inna do ba tu penjara. Iborgol do inna tanganna i do ba. Aga na cita ninna i aha i do ba. Ibereng ho, daong nian ninna. Itu sering terjadi. Sai hira na hita na umboto peristiwa i. Atau sendiri boto ho, i ma inna, inna muse do. Alani i do, firman Allah nggak bisa demikian. Antong ingkon jolo tapangkilalahon do hagogoon ni hata ni Debata di tongatonga ni ngolunta, baru mampu kita memberitakan. Amang inang, laos sarupa do i dohot pasupasu ni Debata di tongatonga ni ngolunta. So tung tabaritahon, na basa do Tuhan i. Tetapi kita tidak mampu mengenal berkat Tuhan dalam hidup kita. Unang tadok sai tasanjungsanjung Debata. Bagi Allah ndang ringkot ngolu na pencitraan. Di Debata ndang adong ringkot ngolu na berpura-pura. Tetapi ketika kita mengenal hagogoon ni Debata, mari kita saksikan kekuatan Allah di dalam kehidupan kita. Amang inang, na jotjot terjadi di tongatonga ni ngolunta, ketika kita menderita, di situ baru muncul ungut-ungut tu Debata. Tetapi ketika ada sukacita di bagasan kita, bukan nama Allah yang kita sanjung. Sai huingot do i, molo nidok tu angka dongan, jago ma bang anakmi. Sian siangkangan sahat tu siampudan juara sada torus. Ah, jago ninna i bang. Tor hatop do hita, ai do tong da. Mulai tubu i, holan tubu i tu portibi on, tor huajari do manjaha. Tor ninta do. Boha parsautna. Dung i ma muse, holan tadok, idok dongan tu, ai burju ma bang anakmi ba. Iboto pasangaphon natorasna. Na sopanan muse, ai do tong da, ai anggo di jabu do, ndang boi kaluar on 24 jam. Holan kebaktian do hubaen on i jabu. Tor boha parsautna. Dung i ma muse keberhasilan-keberhasilan kita, itu merupakan satu kesempatan untuk menyombongkan diri di tonga-tonga ni ngolunta. Boha, ndang barani hita mandok, ai burju ma puang angka anakmi. I ma da basa-basa ni Debata. Amang, anakmi puang berhasil puang, sian siangkangan tu siampudan. Boha do puang ibaen ho i? Ndang adong pambahenanku. Alai i ma basa-basa ni Debata. Antong, songon dia do hita mananda pasu-pasu ni Debata? Atau sungkun-sungkun nuaeng, kapan kita mengenal berkat Tuhan? Ai molo ro angka penderitaan, marungut-ungut do hita. Songon i antusan Tuhan on. Hape iba sai burju marminggu, alai songon on ma pambahenna tu iba. Tor hatop do i. Ai ndang niantusan Tuhan on, na boha pamerengna tu iba. Hape binereng tetangga on, so hea marminggu, hamoraon merajalela do di bagasan ibana. Ninta do. Ai so niantusan Tuhan on, ai nga ganup minggu iba marminggu, ai ganup tingki do iba martangiang, seganup ari Minggu marminggu do iba, na so adong do marminggu ari Senen, tong do marminggu iba, ninta do. Alai songon on ma panarihonon ni Debata. Antong ketika kita menderita, apa yang terjadi? Ungut-ungut di bagasan ngolunta. Alai ketika sukacita datang, bah, au ma, anggo di Jakarta kota on, on dope da. Tor hatop do i. Alani kelebihan yang kita miliki adalah usaha sendiri, dan penderitaan yang kita miliki adalah tidak adanya perhatian Debata, sungkun-sungkun ni Debata. Antong sadihari do au ingotonmu. Kan i do. Di tingki sedang-sedang kita, tidak ada dukacita dan tidak ada sukacita. Tong do sai ndang taingot Tuhan i, sai lalap holan na marangan-angan do hita. Ancugari ma on, on ma, ancugari on, on ma, itu yang terjadi. Atau sungkun-sungkun ni Debata marhite hata ni Debata di bagasan ombas on. Kapan saatnya kita mengenang Allah? Kapan saatnya kita mananda Debata? Alani dalam kehidupan kita naeng disosohon do marhite-hite hata ni Debata. Ndang adong be amang inang alasan untuk melupakan firman Allah. Tetapi firman Allah sudah sampai ke dalam kita. Dan bahkan ayat na parpudi, nunga sahat i tu roham, nunga sahat i tu ate-atem, jala nunga sahat be firman Allah itu dalam kehidupan kita. Persoalannya yang dituntut sekarang, bagaimana aksi kita merespon firman Allah. Amang inang, sada tugasta, mari kita lakukan, mari kita patuh ke dalam firman Allah. Tapi ingat, firman Allah yang kita lakukan adalah sebagai respon dan jawaban kita untuk kebaikan Allah. Ala naung jumolo do Debata mangalehon asi ni rohana. Oleh karena Allah sudah pertama sekali mengasihi kita, sehingga apa sih jawaban kita tu adopan ni Debata? Taulahon ma hata ni Debata. Alani i do di tonga-tonga ni ngolunta on so tung taancam Debata. Molo manjalo hita tu Debata, so tung taancam Debata. Laos i do na jotjot na terjadi di tonga-tonga ni ngolunta on. Ale Tuhan, lehon hahipason tu ahu. Lehononmu do manang ndang, so tung huintip ho tonga dalan ho. Sering kita melakukan seperti itu. Ale Tuhan, lehon hamamalum di ahu. Molo ndang lehononmu be, ndang marminggu be ahu. Kan jotjot do songon i terjadi di tonga-tonga ni ngolunta. Alani i, sadar atau tidak sadarnya, kita jotjot mangancam Debata di angka pangidoanta. Alani i, amang inang, jangan melakukan yang terbaik dengan marpadan, marjanji tu Debata. Huulahon pe na denggan, asal ma sehat-sehat ahu sampe umur 75 taon. Jangan. Hubaen pe angka na denggan tu donganku, asal ma ilehon ho tu ahu hamoraon. Nanti itu akan mengakibatkan kekecewaan di tonga-tonga ni ngolunta. Alai taulahon ma hata ni Debata, ala memang pangaramotion, pandonganion ni Debata. Sada nai naeng huceritahon tu halak amang, bincang huingot. Nga adong ruas sutong songon i. Mas sohot ma ibana mangoli, menikah. Nga 5 taon ndang adong ianakhonna. Pas tetangga nami, tetangga ni gareja i na jolo. Hubereng ndang hea marminggu amanta i dohot inanta i. Ujungna hudapothon ma songon tetangga tahe. Na roha hudapothon. Amang inang, boasa ndang hea hamu marminggu? Ela so marsiargaan do hubereng hita. Unang jo Tuhan i na binerengmuna. Hami ma jo tetanggamuna, ningku. Tor hatop do amanta i dohot inanta i, ah, kecewa au na martuhan on, ninna. Boto amang do, au mulai sian na gelleng NHKBP do hami na dua. Pajumpa di NHKBP do hami di gereja, makanya saut. Alai bereng ma amang da. 5 taon hami daong sohot. Dakdanak, ndang adong dope hami. Kecewa saya, ninna baen. Alai ingot ma amang pandita. Holan nilean Tuhan i dakdanak tu hami, anggo hami ingkon burjuna ma hami marminggu. Pe emosi tu au. Sera au Tuhan i. Oke, oke. Gampang ma i ningku muse. Hera au ma Tuhan i. Oke, oke, gampang ma i ningku. Antong amang, martangiang ma hita. Hudok do songon i. Di tangiangku mandok, kekecewaan ni halak on do Tuhan di tindakanmu na so mangalehon basabasa di. Nga marpadan nasida, molo dilehon Ho i, burju nasida marminggu. Mauliate di Ho. Amen, ningku. 3 bulan nai, bo amang tetangga sian i parrohahon do. Jumpa ma hami do amang te, mauliate ma bah, amang di tangiangmuna i. Molo bahasa Batakna amang inang, nga manggora be pamoro. Artinya sudah ada tanda-tanda. Ujungna, saya datang lagi ke rumah itu. Amang inang, hubege kabarna sian amang, ba nga adong be, nga manggora be pamoro. Saya bilang, hudok ma tu inanta i, nga boi be kan inang, marminggu, ari Minggu. Tor hatop do inanta i mandok, amang on nian, boha do iba marminggu songon on, iboto i amang do ra, songon dia mamboan dakdanak, lagi muntah-muntah au, inna. Maila ma annon iba da kaluar, kaluar sian gareja i, hape lagi ibadah, inna. Tor maklum au. O tahe, na rohangku, huoloi. Antong saya tunggu inang, ningku. Ujungna 6 bulan, dung mamboan dakdanak i ibana, husungkun muse, inang, nga boi be ra, ndang muntah-muntah be ra. Huhitung. Gabe au manghitung loja au. Boha ma au manghitung na di inanta ni halak. Alai demi gereja saya lakukan. Nga 6 bulan. Hubereng ma. Ndang hea dope marminggu. Hujumpangi muse inanta i. Inang, nga boi be ra marminggu ate. Ai nga 6 bulan be. Tor hatop do inanta i, amang on nian, la so sabar. Boha ma songon on marminggu. Bajungku pe so adong be na siat, inna. Maklum au, olo tahe, inna rohangku. Tor hatop do i, olo tahe, inna rohangku do. Ujungna muse, i do ibana ma, dung ma, sorang ma dakdanak i. Dititikkon ma, hupente ma 3 bulan. Inang, nga 3 bulan be dakdanak jala nga sorang be. Nga boi be ra inang marminggu ate. Tor dialusi inanta i ma au mandok. Amang pandita la so sabar do. Boha ma songon on i, mangompa-ompa do iba ni. Sai tangis ma annon on, hape pas marjamita hamu. Pente ma jo. Nga mau pion rohangku. Ujungna, hupasabar-sabar. Ba nga mulai be mardalan dakdanak i. Ro au muse. Inang, ai nga sataon lobi hape dakdanak on ne, nga boi mardalan. Nga boi be ate rap marminggu hita. Silasak. Ndang iantusi dope hata, sai nigotilan pe so iantusi hata, inna. O, jolo balga ma saotik marroha ibana. Ujungna ma muse, nga mulai be marroha ibana, jala nga iantusi be hata, tu jabu pe nga olo marmeami. Hudok ma muse tu inanta i. Inang, nga lam balga be dakdanak on. Molo marminggu hamu annon, nga boi be dititik di jabu. Da, marminggu ma hamu. Amang on nian. Ndang iantusi. Nga naeng ro anggina, inna muse. Aha do naeng hudok disi? Janji seperti itukah harus kita buat kepada Tuhan? Padan na songon i do hape ingkon ulahononta tu Debata. Di luar ni sadar atau tidak sadar dalam pemikiran kita, amang inang, tidak harus seperti itu. Alai jotjot do menyerupai na songon i padanta tu Debata. Amang inang, jangan kita lakukan yang terbaik demi berkat Tuhan. Unang taulahon angka na denggan, unang taulahon hata ni Debata demi kebaikan, demi asa lehonon ni Debata na dumenggan. Itu tidak benar. Apalagi ma marjanji di adopan ni Debata. Karena ai ndang taboto apa yang terjadi hari esok. Ndang taboto apa yang akan terjadi di esok hari. Ba boi do iba nuaeng marjamita dison. Di Jakarta kota on marjamita iba, sogot pagi nga mate, aha naeng dohonon? Paling do dohononmuna, agi mangas ni roha mereng ia. Nantoari dope marjamita holan i do, ndang boi hamu pangoluhon au. Agi la huingot dope jamita na i, paling holan i dohononmuna. Dung i ma muse tarhononmuna ma bangke niba molo lomo rohamuna. Holan i do, sebatas i do. Alani karena kita tidak mengerti, ndang taboto aha na naeng masa di ari marsogot. Jangan lakukan firman Tuhan hanya mencari-cari berkat. Asa Debata ndang na mangondang na niida ni jolma, siidaon ni Debata di tonga-tonga ni ngolunta. Atau melakukan firman Tuhan adalah sebagai jawaban respon kita atas kebaikan Allah. Antong, mari tahitung ma mulai nanget-nanget, apa sih yang sudah Tuhan berikan sama saya? Aha do tahe naung dilehon Debata di bagasan ngolungku? Boha do Debata tahe mangaramoti au? Antong, mari pelan-pelan kita hitung. Sekalipun banyak pergumulan yang kita hadapi, tetapi mari kita pastikan Tuhan pasti menyertai kita sampai sekarang. Godang ni angka na rumit na tapingkiri di tonga-tonga ni ngolunta, tetapi Allah manghamonangkon au, apala di bagasan ombas on. Bukankah kekuatan Allah? Bukankah kekuatan ni Debata? Laos i do nuaeng soso-soso ni firman Tuhan pada saat ini. Antong mari kita mengenang kembali masa lalu kita. Asa taingot satongkin angka pambahenan ni Debata di tonga-tonga ni ngolunta. Laos i ma dalanta mangulahon, mamaritahon hata ni Debata di tonga-tonga ni ngolunta. Laos intina, Jesus naung mate humongkop hita pardosa, i do dasar yang utama melakukan dan mangulahon holong ni Debata. Alani i do haporseaonta do mandok, asa unang ma taulahon holong i asa dihaholongi Debata, itu pemahaman yang salah. Alai taulahon ma hata ni Debata, ala naung dihaholongi Debata do hita. Antong Debata memberikan berkatnya secara gratis dan tidak diminta kepada kita songon dia panuhoronta, songon dia bayaran secara materi. Alai ingkon bayaronta do i pambahenan ni Debata di tonga-tonga ni ngolunta, marhite-hite memberikan respon kepada Allah, mangulahon, mamaritahon hata ni Debata di tonga-tonga ni ngolunta. Antong halak na olo mamaritahon hata ni Debata, ala naung dipasu-pasu Debata, ala naung diramoti Debata, sada jaminan yang pasti, semakin berkat Tuhan semakin melimpah di tonga-tonga ni ngolunta. Kesiapan haradeonta, antong unang be tadok, ndang hea hubege hata ni Debata. Firman Allah tidak pernah sampai kepada saya. Ndang adong be alasan i. Alai boha do hita berjuang mangingot denggan basa ni Debata, marhite denggan basa ni Debata, i ma dalanta mamaritahon huhut mangulahon hata ni Debata. Amen.